Арганізатарам круглага стола выступіла кафедра гуманітарных навук тэхнічнага універсітэта сумесна з упраўленнем унутраных спраў аблвыканкама. Актыўны ўдзел у сучасным асэнсаванні падзей стогадовай даўніны прынялі абласная ветэранская арганізацыя БРСМ, абласны краязнаўчы музей. Мэта круглага стола данесці да студэнцкай аўдыторыі усе плюсы і мінусы кастрычніцкай рэвалюцыі. Як бы да яе сёння не ставіліся нашчадкі, тым не менш, гэта падзея, якая перагарнула ход сусветнай гісторыі. Свой адбітак яна пакінула и на территории Беларуси. Мы рассматриваем разные аспекты этих событий, потому что на территории Беларуси они несли свой, ни с чем не сравнимый отпечаток. Ну, во-первых, половина Беларуси была оккупирована немцами в ходе Первой мировой войны. Естественно, что не везде эти события были. Хотя опосредованно, конечно, разные политические силы действовали, они по-разному реагировали на эти события, по-разному они включались в них. В горниле очень бурных таких событий родилась, была основана наша государственность. И поэтому, поскольку вуз готовит будущих руководителей, техническую элиту нашего общества, то, конечно, мы не можем пройти мимо таких событий. Удзельнікі сустрэчы абмеркавалі гісторыю фарміравання дзяржаўнасці на тэрыторыі рэгіёна, дзейнасць органаў унутраных спраў, уплыў кастрычніцкай рэвалюцыі на змены ў міжнацыянальных і рэлігійных адносінах у культурным развіцці.